Dinosaurus adalah kelompok hewan purbakala dari klad Dinosauria. Dinosaurus pertama kali muncul pada periode Trias, sekitar 230 juta tahun yang lalu, dan merupakan vertebrata dominan selama 135 juta tahun. Ciri-ciri dinosaurus memiliki jenis tulang Panggulsauriscia atau Ornithischia. Hidup pada masa Mesozoikum. Memiliki kaki tegak langsung di bawah tubuh seperti mamalia dan aves modern. Tidak memiliki sayap atau sirip berukuran besar yang difungsikan untuk terbang atau berenang. Bereproduksi secara ovipar. Warna dinosaurus memiliki warna kemerahan yang terang mirip warna jahe. Atau ada yang pula menyebut wortel, dengan rambut ala mohak di atas kepala, tengkuk dan punggungnya. Makanan. Sebagian besar dinosaurus, sekitar 65%, adalah herbivora. Sekitar 30% adalah karnivora dan 5% sisanya adalah omnivora. Dinosaurus herbivora memiliki adaptasi yang beraneka ragam untuk memakan tanaman yang beraneka ragam pula. Letusan gunung berapi menjadi sebab utama kepunahan dinosaurus.